Karbi Rong Asar Amei pini Hamren ahavar along, West Karbi Anglong. Dak Hamren ahavar angkang arlo Rengbonghom Auditorium Hall arlo. Armu hin hin pen kevang ning samjin klar-et pen pavidai dunsi non kejutsi reception committee mate central body atum pen hisap kitap reng lahelo, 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 lahelo. Lalo, lasi kevangjilang asengkan abangke konatsi doji ma, labangke central body atumsi itum aphan japonpo. Lalo. Lalo. Kadokave Karbi Anglong arat sitame lasi kacherap kachetong do nangji pu lahelo. Cherap kachetong do pen ilitum kachinghon ai Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir rat aphan akanghon pen sana apor alanglitum bohalo yo. Lalo. Lason bang suri suri kedolong ahul lahelo, lang-ik tha. Yo. Lasi keklem kedam alanglitum sorkar ahin pen kerap ajok pandal lakh ni lakh thom kenangji adim pen jokplot lahelo. Ilitum isi hobida abangke. Lalo. Lahelo. Lalo. Anke ko-an hobida, latrine, bathroom, kadokave lahai josi to-ik ke varruilo. Lapen ke yo, lang-ik tha. Si Hamren along sitame lapuson, ilitum aphan kethikpi, ko-an hobida kipi, angbong an sitame ilitum aning kangsam kachepaklang nangji, ko-an mata paklang kledet titi penang atum abangke. Yo, lahai helo. Isi sorkar pen mate isi ning keme. Yo, lahai ajo si to-ik ajo ke dolo. Lang-ik tha. Lalo non abangke prak thailo. Pini penang parke, penang moning abangke, singkan kaprek abangke konat tong bipone central body atumsi chingki chingvai punthupo. Me-et chun-et ingsamjin pen kecho kejun chubida-et pen lahelo.